line coding points. Okay. So in the previous lecture, we have come to the last point in this chapter number 4. Okay. So fourth chapter was M array signaling. मग M array signaling मध्ये आपण काय काय बघितलंय? We have seen first initially what is the concept of M array. So M array it is used. What is the basic objective to use that M array signaling process? Yes, what is basic objective, or we can say what is basic advantage of using this M array signaling method? Transmit more number of bits at a time. Yes, to transmit the more number of bits at a time, as well as to get the less bandwidth utilization or किंवा bandwidth saving त्या system मध्ये करण्यासाठी आपण M array signaling use करतो. So when whatever are regular ASK, FSK, FSK that are binary signaling scheme, because value of M in that case it is equal to 2. Okay, so that point we have seen. This introduction to M array we have seen. So whatever is the M, that means number of symbols, that many number of symbols we can transmit in second. So the relation is given as M is equal to 2 raised to N, where the N stands for number of bits. So this is basic equation which can be asked in the MCQ that we have seen. Then M array ASK, FSK, PSK. त्याच्यामध्ये PSK मधला एक स्पेशल टाइप आहे M array चा QPSK, that we have seen quadrature PSK in which the phase it is changed by 90 degree. So QPSK we have seen. Then QPSK transmitter, QPSK receiver. After that bandwidth requirement we have seen for that all particular parameters. Then M array, FSK transmitter and receiver. आता M array, that is generalized block diagram. There is no any specific type by considering specific value of M in case of FSK. त्याच्यात आपण directly M array, FSK transmitter, M array, FSK receiver हे point study केलेले आहेत. Then next we have seen quadrature amplitude modulation. Okay, so quadrature amplitude modulation दोन मेथडनी आहे. एकामध्ये मॉड्युलेटिंग सिग्नल एनालॉग फॉर्म मध्ये असतो आणि एकामध्ये मॉड्युलेटिंग सिग्नल हा डिजिटल फॉर्म मध्ये असतो. त्यातला कुठला बघितला आपण आपल्या लेक्चर मध्ये, सांगा मला. QAM चा टाइप. Which type of QAM we have seen in our syllabus? Can you tell? Yes, I expect answers. Please give the answers. Which type of QAM we have seen in our lecture? By considering modulating signal as analog, or by considering modulating signal as digital? Yes, Ganesh, what we have seen? Which type of QAM we have seen? Digital one. Digital. So we have seen it by considering modulating signal as analog signal. Okay. Modulating signal जर digital असेल तर that is called as quadrature ASK. Okay, but to avoid the confusion we have seen only the simple QAM concept. Okay, then after this we have seen M array DPSK, differential PSK, जो आपण बायनरी PSK साठी बघितला होता DPSK. That DPSK we have seen for this M array signaling also. Its block diagram of transmitter and receiver, that points we have completed. Okay, so now only this one point it is remaining from this chapter, that is minimum shift keying. Okay, so that we will consider later. So M array transmitter आणि receiver हा एकच point राहिलेला आहे ह्या chapter मधला. That we will consider later, because right now we will not see. At last we will see that particular point. Okay, so some points are required from this chapter number 5 to understand this point. So after completion of chapter number 5 we will see this minimum shift keying point. त्याच्यामध्ये काही probability error वगैरे असे काही concept आहेत which are covered in this chapter number 5. So after completion of chapter number 5 we will see this particular mean
minimum shift keying. That point we will see after completion of chapter number 5. Okay, so remaining all points we have covered from chapter number 4. So that is completing the chapter number 4 except this one method, minimum shift keying. So this derivation is somewhat difficult to understand at this stage. When we will see that probability of error and all that remaining points from chapter number 5, then it will be easy to understand this MSK transmitter and receiver. Okay, so this is completing the chapter number 4. Okay, so I will just go quickly through this MCQs from chapter number 4 because as we have not discussed it for this chapter number 3 also. So quickly we will see these MCQs for chapter number 4. Assignment you can write it by your own. Have you written assignment first, second, third? Any assignment you have written by your own? I have not told officially, but for your अंडरस्टँडिंग और फॉर युअर बेनिफिट लिहिली का असाइनमेंट कोणी लिहिली पहिल्या चॅप्टर पैकी 1 2 3 चॅप्टर पैकी हॅज एनीवन रिटन द असाइनमेंट व्हाट आई एम आस्किंग चॅप्टर No, ma'am. फर्स्ट ची लिहिली ओके सो जस्ट आय एम नॉट सेइंग इट ऑफिशियली पर्सनली आय एम टेलिंग दॅट फॉर युअर अंडरस्टँडिंग तुमच्या प्रॅक्टिससाठी तुम्ही असाइनमेंट इट्स बेटर इफ यू राईट दॅट असाइनमेंट ओके प्रोबॅबली तुम्हाला त्या सबमिट नाहीत करायच्या बट हॅज एनी जस्ट अ मिनिट Okay, so assignment you need not to write officially. I have confirmed, but this for your practice you can write the assignments for the particular chapters. Okay, so we will discuss that MCQs quickly, and we will start with chapter number 5. Okay, so questions are simple. You listen it carefully and give the answers. Okay, so first question it is, compared to binary signaling scheme and M array signaling scheme, which means what is the relation between the bandwidth? So M array signaling scheme requires lower bandwidth, higher bandwidth, same or constant. What is the relation? Where the required bandwidth is less for regular binary scheme or M array signaling scheme. What is the option from this? M array signaling scheme मध्ये लागणारी bandwidth ही बायनरी सिग्नलिंग स्कीम पेक्षा कमी असते का जास्त असते? व्हॉट इज द आन्सर? लेस असते. That is less. So don't consider this is always right. Sometimes I might have made it intentionally wrong also. Okay, so here the bandwidth required for M array signaling is less. That is first question. Then second, in QAM both identities are varied. म्हणजे कुठले दोन पॅरामीटर QAM मध्ये चेंज होतात? Amplitude and phase, frequency and phase, bit rate and phase, and baud rate and phase. So
as per the quadrature amplitude modulation concept. त्याच्यामध्ये amplitude modulation तर यूज होतं, त्यामुळे amplitude change होतं. And apart from that, as we have taken the two carriers which are 90° phase, त्यामुळे कुठले दोन पॅरामीटर चेंज होतात QAM मध्ये, amplitude and phase. That two parameters are changed. So this is the correct answer. Then next question, carrier is modulated by a digital bit stream had one of the possible phase 0, 90, 180, 270. Then what is that modulation called as? So it is simple. They have given the angles 90, 180, 0 and 270. So the modulation is QPSK. आणि जर BPSK असतं इथं तर कुठला आला कुठले दोन फेज अँगल आले असते सांगा मला. If it is BPSK system, which two phase angles we have to consider? 0 and 180. 0 and 180 degree. Yes, 0 and 180 degree. Okay, then next question, comparison of minimum shift keying and QPSK scheme shows that. So this point we have not seen, but just you can remember the answer here, that if you compare the minimum shift keying and QPSK power requirement, then power requirement of MSK is less as compared with the QPSK. Okay, जर पॉवर रिक्वायरमेंट बघितली तर QPSK पेक्षा सुद्धा कमी मिनिमम शिफ्ट किंग या मेथडला पॉवर रिक्वायरमेंट असते. ओके, यू कॅन टेल मी, if you compare QPSK and BPSK, which one is having the more power requirement? Here it is not question, I am just asking. इथं काय क्वेश्चन आहे, MSK आणि QPSK विचारले, त्याच्यामध्ये MSK मध्ये कमी लागते पॉवर ऍज कम्पेअर्ड विथ QPSK. बट इफ you compare this QPSK with binary PSK, where the power requirement is more, can you tell the answer? BPSK. You just search for that. If you compare QPSK and BPSK, where the power requirement is more. Any other answer? BPSK. BPSK. Okay, so you just confirm and tell. So that is comparison between the different signaling schemes. Okay, then next question, for the same PE stands for the probability of error. For the same probability of error, PSK, DPSK, QPSK, when they are compared, then QPSK requires PSK, DPSK आणि QPSK हे जर कंपेअर केलं तर the power requirement for QPSK it is more. Okay, so that is the next question. So this question number 6, that is not in the syllabus, it was there in the previous syllabus, so we will not consider. Then next question, in quadrature amplitude modulation, both phase and dash of Amplitude. carrier frequency are changed. Okay, so amplitude it is changed. Okay, so I will add the MCQs for this particular chapter, chapter number 4. Okay, and now we will start with chapter number 5. So I request all of you that again the mathematical derivations are there in chapter number 5. Concept अवघड नाही आहे chapter number 5 चे. Just we have to see the different types of receivers, how the receivers are designed in digital communication system. ते रिसीवर आपल्याला स्टडी करायचे आहेत, पण रिसीवरचा जो परफॉर्मन्स अनालिसिस आहे त्या परफॉर्मन्स अनालिसिस साठी आपल्याला मॅथमॅटिकल कॅल्क्युलेशन्स तिथं आहेत. Okay, and all that calculations are related to each other. So I request all of you to pay attention properly from start of the chapter, so that if you miss any of the lecture and that particular point is missed, it is difficult for you to understand the next type of the receiver. सगळे receiver एकमेकांशी related आहेत. So you don't remain absent for any of the further lectures to understand all the points. So now we will start with this chapter number 5. Okay, so if you see the syllabus, okay, so I will just show you the syllabus for this chapter number 5. Actually we are having it in our notes,
but just from that university, whatever is the syllabus mentioned, that for your overall understanding I am showing it. 3 chapters are remaining, and त्यात काय काय बघायचं आपल्याला, that we will just see that. So up till now we have completed this first chapter, random and information theory. That first chapter we have completed. Second is pulse code modulation, that is completed. PCM, DPCM, delta modulation, adaptive delta modulation, हे सेकंड चॅप्टर मध्ये बघितलं आपण. थर्ड मध्ये बायनरी डिजिटल मॉड्युलेशन टेक्निक्स. Digital modulation techniques are also known by the another name as continuous wave modulation technique. So whenever the word comes continuous wave modulation, that is nothing but this binary digital modulation themes, that is ASK, FSK and PSK. Okay, so in MCQ that can be asked, which of the following is continuous wave? मग त्यामध्ये जर ASK, FSK, PSK पैकी कुठला ऑप्शन असेल तर that is also called as binary digital modulation technique. Okay, that we have seen in this third chapter, and in fourth we have seen this M-array digital modulation scheme, ज्याच्यामध्ये ह्या सेम कन्सेप्टला बेस कन्सिडर करून आपण त्याच्यामधल्या M-array सिग्नलिंगच्या मेथड्स कशा आहेत, how its transmitter and receiver are designed, that point we have seen in this chapter number 4. Okay, so now we are going to start with this chapter number 5, which is having title as optimum receiver for digital modulation. Okay, so it is having title as optimum receiver from digital modulation. So from name itself we can understand that in this chapter we are going to see the receiver design details for digital modulation. रिसिव्हर कसे असतात डिजिटल कम्युनिकेशन साठी, त्याचा परफॉर्मन्स कसा अनालाइज केला जातो, what different parameters we have to consider for designing the receiver in digital communication system, that we are going to see in chapter number 5. मग त्याच्यामध्ये 3 ऑप्टिमम रिसिव्हरच्या अंडर 2 टाईपचे रिसिव्हर आपल्याला बघायचे आहेत. One in that is matched filter receiver, and second it is correlation receiver. So these are name of the receivers that we have to study. Matched filter receiver आणि correlation receiver हे 2 मेन टाइप आहेत ऑप्टिमम रिसिव्हरचे. That 2 types of receivers we have to see in detail. आणि त्याच्यानंतर पुढचा पॉइंट आहे ह्या चॅप्टर मधला synchronization. Synchronization is important parameter in the receiver. So synchronization is the process of tuning the transmitter and receiver. So what methods of synchronizations are used in digital modulation system, that methods we have to study, and that 3 methods we have to see: symbol synchronization, frame synchronization आणि carrier recovery circuit. So this chapter we can divide into 2 simple parts. पहिला पार्ट कुठला आहे, receiver structures. So I will just highlight it. पहिला आहे आपल्याला हे 2 टाइपचे रिसिव्हर इन डिटेल स्टडी करायचे, मॅच्ड फिल्टर रिसिव्हर आणि कोरिलेशन रिसिव्हर. These are the 2 main subtypes of this optimum receiver. Optimum receiver म्हणजे काय, that we will see, but just understand here. ऑप्टिमम रिसिव्हरचे 2 हे टाइप बघायचे आणि त्याच्यानंतर पुढचा पॉइंट कुठला आहे ह्या चॅप्टर मधला, सिंक्रोनायझेशन. सिंक्रोनायझेशन मीन्स व्हॉट, tuning between the transmitter and the receiver. So that synchronization point we have to see in the second part of this chapter. Points तसे कमी आहेत ह्या चॅप्टर मध्ये, but whatever is the mathematical derivation related to for that you should understand properly, and what is the difference between the respective receivers, that should be properly understood. Okay, so now we will start with this chapter number 5. तर आता जसं मी तुम्हाला सांगितलं, so I will close this. So as I told you, there will be 2 notes for this chapter. This will be 1 notes which
will be used for reference during the teaching, but from your exam point of view, so that particular notes, that also I will show you. बघा, तुमच्या एक्झाम पॉइंट ऑफ व्ह्यू नी ह्या ज्या हँड रिटन नोट्स आहेत, that you can refer, but whenever required for extra derivation or whenever required for additional things, we will refer this particular notes which are there from the book. Okay, so is it clear now? So shall we start with chapter number 5? काय सांगितलं मी, लक्षात आलं का तुमच्या? Okay, so now we will start with this chapter number 5. Okay, so the name of the chapter, it is optimum receiver. And points just now I told, आपल्याला 5 पॉइंट बघायचे त्याच्यामध्ये. ऑप्टिमम रिसीवर, त्याच्यामध्ये 2 टाइपचे रिसीवर आहेत, कोरिलेशनल रिसीवर आणि मॅच्ड फिल्टर रिसीवर. Then we have to see the types of the synchronization: carrier, symbol and frame synchronization type. Okay, so we will first see what is the meaning of optimum receiver. So can anyone tell what is the meaning of optimum receiver? What you understand? What do you understand from this optimum word? ऑप्टिमम रिसीवरचा अर्थ काय होतो सांगा मला. लिमिटेड. लिमिटेड. ओके. एनी अदर आन्सर? व्हॉट डू यू अंडरस्टँड फ्रॉम द वर्ड? आपण एखाद्या डिझाईनचं ऑप्टिमायझेशन करतो म्हणजे काय करतो? ऑप्टिमायझेशन म्हणजे काय? So optimization or optimum means near about or approximate, म्हणजे कमीत कमी. ऑप्टिमाइज करणे म्हणजे हा. येस, प्लीज रिपीट द आन्सर. येस गणेश. आता 10 पॅरामीटर. हा, रिक्वायर्ड अमाउंट पर्यंत. ओके, आता समजा एखाद्या सिस्टीमसाठी 10 पॅरामीटर आहेत सॅटिस्फाय हो, क्रायटेरिया, त्या सिस्टीमचा क्रायटेरिया सॅटिस्फाय होण्यासाठी 10 पॅरामीटर आहेत. म्हणजे एखादी सिस्टीम तुम्ही डिझाईन केली, एवढ्या कॉस्ट मध्ये बसली पाहिजे, त्याचे डिझाईन कंपोनंट्सच्या ह्या कॅरेक्टरिस्टिक्स असल्या पाहिजेत, पॉवर रेटिंग एवढे आहेत, व्होल्टेज रेटिंग एवढे आहेत. मग सगळे पॅरामीटर कन्सिडर करून असं होऊ शकत नाही की एखादा पॅरामीटर तुमचा सॅटिस्फाय झाला, किंवा प्रॅक्टिकली इट कॅन हॅपन की एखादा पॅरामीटर जर सॅटिस्फाय झाला तर दुसरा त्याच्यामुळं लॉस मध्ये येऊ शकतो. बट व्हॉट एव्हर इज द रिक्वायरमेंट, बाय कन्सिडरिंग ऑल द रिक्वायरमेंट, सगळ्या रिक्वायरमेंटचा सुवर्ण मध्य साधून आपण जेव्हा एखादी सिस्टीम डिझाईन करतो तेव्हा त्या डिझाईनला काय म्हणतात? ऑप्टिमम रिसीवर. So that is, here it is given the meaning as near about or approximate. पण in simple language if you have to understand, सगळ्या कॅरेक्टरिस्टिक्स कन्सिडर करून त्या सगळ्या सॅटिस्फाय होतील असं जे काही टेंटेटिव्ह डिझाईन आपण करतो, that is called as the optimum receiver. Or we can say that by considering all the requirements, whatever simple design you are trying to build for the receiver, that is called as the optimum receiver. Okay, so if you see the definition of this optimum receiver from internet, then it is given as, I will show you. Let's see. So what is the definition of optimum receiver? A receiver is said to be optimum. आता इथं आपण ऑप्टिमम रिसीवर कुठल्या कम्युनिकेशन मधला बघतोय? डिजिटल कम्युनिकेशन मधला बघतोय. अॅनालॉग कम्युनिकेशन मध्ये आपण रिसीवर बघितलाय. काय काय बघितलेलं आपण एएम रिसीवर मध्ये सांगा मला. अॅनालॉग कम्युनिकेशन मध्ये एएम रिसीवर बघितला, एफएम रिसीवर बघितला. इथं काय बघितले पॉइंट सांगा मला फक्त. What points we have seen in the AM receiver? Performance characteristics of AM receiver we have seen. Then we have seen which blocks are there in the AM receiver.
तिथं सुद्धा आपण परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स बघितल्यात AM रिसिव्हरच्या. कुठल्या परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स आहेत? कॅन यू टेल मी व्हॉट परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स ऑफ AM रिसिव्हर वी हॅव सीन? की ज्या कॅरेक्टरिस्टिक्स असल्यानंतर आपण त्या रिसिव्हरला चांगला रिसिव्हर म्हणू शकतो. दॅट इज कॉल्ड एज परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स. सो कॅन यू टेल मी व्हॉट आर Selectivity, परफॉर्मन्स? selectivity, rejection ratio, Yes, correct. Automatic gain property, control. Yes, automatic gain control. Image frequency rejection sensitivity, ratio. Okay, so sensitivity, yes. So that parameters we have seen in the performance characteristics of AM receiver. Similarly, here we have to see what are the performance characteristics for digital receiver. तिथं आपला इनकमिंग सिग्नल एनालॉग होता, त्यामुळे तिथं कॅरेक्टरिस्टिक्स वेगळ्या होत्या. But when the digital communication system we are considering, what will be the input to the receiver in digital communication system? मला सांगा आता एनालॉग कम्युनिकेशन सिस्टीमचा रिसिव्हर आणि डिजिटल कम्युनिकेशन सिस्टीमचा रिसिव्हर हे दोन्ही सेम असू शकतात का? वेदर द ब्लॉक्स No. रिक्वायर्ड विल बी सेम? no, No. Obviously, here we have to consider different functions which are expected. कारण मेन डिफरन्स काय आपला की जो आपला रिसिव्हर आपण एनालॉग कम्युनिकेशन मध्ये बघितला त्याच्या रिसिव्हरला येणारा इनपुट सिग्नल हा एनालॉग फॉर्म मध्ये होता. म्हणजे AM असू द्या, FM असू द्या, PM असू द्या, त्याच्या इनपुटला येणारा सिग्नल हा कुठल्या फॉर्म मध्ये होता? एनालॉग फॉर्म मध्ये होता. त्यामुळे त्याचं डिझाईन स्ट्रक्चर हे वेगळं असणार आहे. बट वेन वी कन्सिडर द डिजिटल कम्युनिकेशन सिस्टीम, देअर द रिसिव्हर स्ट्रक्चर विल बी टोटली डिफरंट. परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स पण डिजिटल कम्युनिकेशनच्या रिसिव्हरच्या काय असणार आहेत? दॅट विल बी डिफरंट. So though in your syllabus the first point is given as directly this introduction to optimum receiver, correlation receiver and matched filter receiver. But before going to this term optimum receiver, first we have to see some points related to how the receiver of this digital communication system is working. आता आपण सगळ्यांनी डिजिटल कम्युनिकेशन सिस्टीमची ब्लॉक डायग्राम बघितलेली आहे. So you tell me in what form the input is given to the receiver in digital communication? एनालॉग सिग्नल मध्ये फॉर्मॅट मध्ये असणार आहे का इनपुट रिसिव्हरला? So here just I will write rather what questions I am asking. We will first discuss about digital communication system receiver, so that बरेच टर्म्स आपल्याला याच्यामध्ये नवीन आहेत त्या पॉइंट मध्ये. त्या टर्म्स समजण्यासाठी आपण काही आधी बेसिक पॉइंट्स डिस्कस करू, तोपर्यंत हे तुम्हाला समजणार नाही पुढचे पॉइंट. आता मला सांगा, हा जो आपण रिसिव्हर बघतोय हा डिजिटल कम्युनिकेशन मधला आहे, तर ह्याला काय इनपुट असणार आहे? व्हॉट इज द इनपुट टू दिस रिसिव्हर इन डिजिटल कम्युनिकेशन सिस्टीम? टेल मी फर्स्ट. In the form of bits. Yes. form of bits 1 and 0. Yes, correct. Whatever is the bits we have transmitted from transmitter, कारण आपण बघितलं ट्रान्समीटर मध्ये इन्फॉर्मेशन सोर्स, नंतर सॅम्पलर, क्वांटायझर, एन्कोडर, आणि एन्कोडर हा चॅनलला कनेक्ट केलेला असतो. चॅनल थ्रू परत तो रिसिव्हरला दिला जातो. सो फर्स्ट इनपुट टू दिस रिसिव्हर इज गोइंग टू बी इन द फॉर्म ऑफ बिट्स. So whatever are the bits coming here to the receiver, that bits has to be converted again. ट्रान्समीटरला काय केलंय आपण? एनालॉग सिग्नलला बिट्सच्या फॉर्म मध्ये कन्वर्ट केलंय. मग रिसिव्हरने काय करायला पाहिजे? अगेन these bits are required to be converted in the form of original analog signal or whatever is the basic signal we have transmitted in transmitter, त्या फॉर्म मध्ये परत ह्यानी हे सिग्नल कन्वर्ट केले पाहिजे. मग रिसिव्हरचा पहिला इथं परफॉर्मन्स पॅरामीटर येतो प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर. प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर म्हणजे काय आपल्याला बघायचंय. सो प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर म्हणजे काय? आता इथं जर तुम्ही
ह्या बुकमध्ये बघितले ह्याचे डिस्क्रिप्शन. ओके, तर हिअर दे हॅव गिवन very good explanation for this probability of error. I will just show you first. Is it visible screen? Yes, That yes. particular points. Okay, no, that book notes I have opened. So the probability of error is defined as the receiver. So rather than going for this technical definition, first I will explain you. आता हे बिट्स बघा, रिसिव्हरच्या इनपुटला हॅलो, just a minute, I think there is some network issue because my screen is not visible, no? Yes, ma'am. I will just reconnect it. Just a minute. Okay, so now it is visible. तर आपण हा पॉइंट बघत होतो, ऑप्टिमम रिसिव्हरची डेफिनेशन काय. So a receiver is said to be optimum if it yields the minimum probability of error. सिंपल डेफिनेशन काय ऑप्टिमम रिसिव्हरची, की जेव्हा त्या रिसिव्हर मध्ये प्रोबॅबिलिटी ऑफ एररची किती व्हॅल्यू असते, दॅट व्हॅल्यू ऑफ प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर इज मिनिमम, then that receiver it is called as the optimum receiver. Okay, so you first understand this definition. तशा तर रिसिव्हरच्या बऱ्याच परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स आहेत, that also we will see. But what is major performance characteristics for this digital communication receiver? What is the major performance characteristics that we have to Minimum consider? probability error. Probability of error काय पाहिजे त्या रिसिव्हरची, कमी पाहिजे. ओके, so now we will see what is this probability of error. Probability of error म्हणजे काय, आता आपण बघितलं की रिसिव्हरला येणारे मेन इनपुट हे कुठल्या फॉर्म मध्ये आहे, बिट्सच्या फॉर्म मध्ये आहे. सो द बेसिक इनपुट कमिंग ऍट द रिसिव्हर इज इन द फॉर्म ऑफ बिट्स. त्यामुळं रिसिव्हरला ट्रान्समीटरने ट्रान्समिट केलेलं बिट कुठलं आहे, मीन्स वेदर इट इज 0 or it is 1, whatever bit is transmitted by the transmitter that should be properly identified by the receiver. म्हणजे त्याने जर 1 ट्रान्समिट केला असेल तर रिसिव्हर should be able to detect it properly, that it is. So whatever is the bit transmitted by the transmitter, if it is 1, the receiver should be able to detect that transmitted bit it is 1. ते 0 असेल तर रिसिव्हरने प्रॉपरली डिटेक्ट करायला पाहिजे की ट्रान्समिटेड बिट हे 0च आहे. सो जेव्हा 1 बिट ट्रान्समिट असेल आणि रिसिव्हरने त्याला 0 म्हणून डिटेक्ट केलं, किंवा जर उलट झालं, 0 बिट ट्रान्समिट केलेलं असेल आणि रिसिव्हरने त्याला डिटेक्ट करताना 1 म्हणून केलं, तर व्हॉट एव्हर इज दॅट एरर, दॅट इज कॉल्ड ॲज द प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर इन द रिसिव्हर. लक्षात घ्या, हा शब्द आपल्याला फ्रिक्वेंटली यूज करावा लागणार आहे ह्या चॅप्टर मध्ये. सो फर्स्ट आय एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन ऑल द बेसिक थिंग्स व्हॉट एव्हर आर रिक्वायर्ड टू अंडरस्टँड द ऑप्टिमम रिसिव्हर डिझाईन. पहिल्यांदा काय बघितलं आपण, रिसिव्हर, डिजिटल कम्युनिकेशन मधला रिसिव्हर जो आहे त्याला ऑप्टिमम रिसिव्हर कधी म्हणतात, जेव्हा त्याची प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर ही मिनिमम असते. मग प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर म्हणजे काय, की जर रिसिव्हरचं सिम्बॉल आयडेंटिफाय करण्यामध्ये इफ देअर सम एरर कम्स, किंवा तो जर प्रॉपरली सिम्बॉल आयडेंटिफाय करू शकला नाही रिसिव्हर,
1ला 0 आयडेंटिफाय केलं किंवा 0ला 1 आयडेंटिफाय केलं तर then it is called as the minimum then it is called as probability of error. So if it is identified properly, 1 as 1, 0 as 0, then what will be the value of probability of error there? Probability of error म्हणजे काय की the not or what we can say wrong identification of the symbol at the receiver, त्याला आपण म्हणतो probability of error. मग जर 0ला 0 आयडेंटिफाय केलं, 1ला 1 आयडेंटिफाय केलं, म्हणजे जर सिम्बॉल प्रॉपरली आयडेंटिफाय झाले रिसिव्हर मध्ये, तर काय म्हणू शकतो आपण प्रोबॅबिलिटी ऑफ एररची व्हॅल्यू किती येते केसमध्ये? Are you getting my question? Yes, Ganesh? Yes, ma'am. Then what will be the value of probability of error in that case? Minimum. It will be minimum or that will be equal to 0. So main performance parameter for this digital communication system receiver is the probability of error. If probability of error is 0, we can say the receiver is having good performance. किंवा त्याच्या ऑप्टिमायझेशन साठी आपल्याला मेन कुठल्या पॅरामीटरचं कॅल्क्युलेशन करावं लागणार आहे? प्रोबॅबिलिटी ऑफ एररचं. आणि जेव्हा प्रोबॅबिलिटी ऑफ एररची व्हॅल्यू कमी असते, ऍट दॅट टाइम वी कॅन से that the receiver is having the optimum receiver property. Okay, so that is the simple definition of probability of error. So here in this book, if you see, just a minute. So here, this probability of error, it is properly explained in this point number 6.2. एक्झाम मध्ये काय तुम्हाला कोणी प्रोबॅबिलिटी ऑफ एररचा क्वेश्चन किंवा त्याचं डेरिव्हेशन नाही सिलेबस मध्ये आपल्याला, बट दिस इज इम्पॉर्टंट टू अंडरस्टँड दिस कन्सेप्ट. So what is explanation given here that I will just read and then we will go to the next point. So probability of error म्हणजे काय दिलंय बघायचं. The receiver or detector is supposed to make correct decision about which symbol is transmitted by the transmitter. Transmitter ने symbol transmit केलेलं 0 आहे का 1 आहे ते receiver ने properly, just a minute, I will open so that I can maximize. Just a minute. So this point we are discussing probability of error. So the receiver or detector is supposed to make the correct decision about which symbol is transmitted by the transmitter. So but it is not always possible for a practical receiver to make the correct decision. The wrong decision of the receiver, it is called as error, and probability of such error, it is called as the error probability. So here the concept of probability of error, it is explained very simply in the simple words. Then the probability of error, it is noted by the symbol as PE. So probability of error is having symbol as PE. All the efforts should be made to reduce the error probability to its minimum possible value, and the error probability is also called as the average probability of symbol error, and a system with smaller value of probability of error is better than system having large value of probability of error. Okay, so this is the explanation given for probability of error, because this point you have to understand, because this is the main performance characteristics for this digital communication receiver. So are you clear with this point? Probability of error means what? Proper symbol identification. 1 ला 1च आयडेंटिफाय केलं पाहिजे, 0 ला 0च आयडेंटिफाय केलं पाहिजे. जर त्यामध्ये काही प्रॉब्लेम झाला तर that is called as the probability of error. So because of different noise added in the system, the probability of error can occur. समजा
सिग्नल जर क्लिअर फॉर्म मध्ये नसेल, सो इफ सिग्नल इज नॉट इन द प्रॉपर फॉर्म ॲट द ट्रान्समीटर साइड, म्हणजे जर ट्रान्समीटर मधून सिग्नल ट्रान्समिट झाल्यानंतर, सो हिअर इट इज गिवन what is effect of noise on the transmitted signal. So if this signal it is not transmitted properly, त्याच्यामध्ये जर काही noise add झाला तर त्यामुळे त्याचं 1 किंवा 0 चं आयडेंटिफिकेशन रिसीव्हर मध्ये चुकीच्या पद्धतीने होऊ शकतं. सो when we are going to calculate the probability of error, at that time we have to consider this noise effect in the transmitted signal. Okay, so this point we have to understand. Okay, so are you clear with this first point in the optimum receiver probability of error? हा पहिला पॉइंट झाला रिसीव्हरच्या परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स मधला. आणि दुसरा जो पॉइंट आहे दॅट इज सिग्नल टू नॉइज रेशो. ऍक्च्युअली इट इज नॉट गिवन हिअर, बट जनरली वी कॅन कन्सिडर दॅट फर्स्ट इम्पॉर्टंट पॅरामीटर इज प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर. ती कमी पाहिजे का जास्त पाहिजे रिसीव्हर मध्ये चांगल्या परफॉर्मन्स साठी? प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर रिसीव्हर मध्ये कमी पाहिजे का जास्त पाहिजे सांगा? Less. कमी. That should be less. And second parameter it is signal to noise ratio, or it is also known by the another word as carrier to noise ratio. So SNR ratio value should be high in the receiver. So that two performance parameters we have to consider in the optimum receiver. Okay, so I will just repeat it. The receiver is said to be optimum if it yields minimum probability of error. Then we assume that the additive white Gaussian noise is the only system perturbance. So we will also see what is that Gaussian noise concept, and the bandwidth is not considered. So you can just understand this simple one line for this definition of optimum receiver, that optimum receiver कधी म्हणतात त्या रिसीव्हरला जेव्हा त्याची प्रोबॅबिलिटी ऑफ एररची व्हॅल्यू ही मिनिमम असते. दॅट इज फर्स्ट क्रायटेरिया. अँड सेकंड क्रायटेरिया वी कॅन कन्सिडर दॅट द SNR ratio of receiver it is high. Signal to noise ratio of the receiver it is high. Okay, so that is the definition of this optimum receiver. Okay, so the next points we will understand. We will see the basic terms related to this optimum receiver chapter. Okay, so these are the basic concepts for this optimum receiver point. Then whatever are the additional points at start given in this chapter that we will see. So here काय दिलेलं आहे इथं? डेफिनेशन ऑफ एरर प्रोबॅबिलिटी, रिक्वायरमेंट्स ऑफ रिसीव्हर फॉर डिजिटल सिग्नल. So we have to see this optimum receiver circuit, matched filter receiver circuit, correlator circuit, and then the next part is related to the synchronization. Okay, so for understanding these particular points or these particular designs, we have to see first some basic terms. जसं आपण आता बघितली probability of error, तसंच दुसरी टर्म आहे noise. So noise already we have seen in detail noise chapter, but here the noise we have to consider. काय इफेक्ट होतो मी तुम्हाला सांगितलं आता नॉइजचा रिसीव्हर मध्ये काय इफेक्ट होतो जर नॉइज ऍड झाला ट्रान्समिटेड सिग्नल मध्ये? हाऊ द नॉइज कॅन अफेक्ट ऑन द परफॉर्मन्स ऑफ रिसीव्हर? इथे रिसीव्हरचं मेन फंक्शन काय आहे डिजिटल कम्युनिकेशन सिस्टीम मध्ये? It should properly identify whether the transmitted signal is 1 or 0. मग आता एखादा सिग्नल ट्रान्समिट केला आपण बघा. So I will show you that waveform. So here the point is given, effect of noise on the transmitted signal. बघा आता एखादा सिग्नल आपण ट्रान्समिट केलाय. This is what is transmitted signal by transmitter 1011. So if there is no any noise,
It is easy for the receiver to identify the symbol. हा खूप सिंपल कन्सेप्ट आहे बघा, लक्षात येते का? जर ट्रान्समीटरने ट्रान्समिट केलेल्या सिग्नल मध्ये नॉइज नसेल तर इट इज इझी फॉर रिसिव्हर टू आयडेंटिफाय वेदर 1 is transmitted or 0 is transmitted. But if there is addition of noise in the transmitted signal, then is it easy for the receiver to identify? आता बघा, हा 1 चा सिग्नल असा होता स्ट्रेट लाईनला, जेव्हा त्याच्यामध्ये काही नॉइज ऍड नव्हता तेव्हा. बट वेन नॉइज इट इज ऍडेड, the signal it is distorted like this. So obviously because of this distortion, it is not easy for the receiver to identify whether the transmitted symbol is 1 or 0. So that is effect of noise in the performance of the receiver. Okay, so are you getting the point? काय होतं नॉइज ऍड झाल्यामुळं रिसिव्हरला काय प्रॉब्लेम होतो? What is the effect of noise in the transmitted signal on the performance of receiver? How that 2 points are related? Yes, Saili, can you tell? What is the effect of the addition of noise in the transmitted signal on the performance of the receiver? Receiver will not be able Disturbance to create. identify. Yes, receiver Will not be able to identify that symbol is 0 or 1. येस करेक्ट. ते इतर ह्या डायग्राम मध्ये दिलेलं आहे बघा, की जर त्याच्यामध्ये ट्रान्समिटेड सिग्नल मध्ये जरी नॉइज ऍड झाला तरी त्याच्यामुळे रिसिव्हरचा परफॉर्मन्स डिग्रेड होऊ शकतो. मग आपल्याला कसा रिसिव्हर डिझाईन करायचा आहे, की जरी इथं ह्या ट्रान्समिटेड सिग्नल मध्ये काही नॉइज ऍड झाला तरी सुद्धा त्या नॉइजचे इफेक्ट रिसिव्हरच्या परफॉर्मन्स वरती मिनिमम व्हायला पाहिजे. That is also another condition we have to consider in this optimum receiver chapter. लक्षात घ्या मी काय सांगते. आयडियली काय होतं, की जर ट्रान्समिटेड सिग्नल मध्ये नॉइज ऍड झाला तर रिसिव्हर मध्ये त्याचा इफेक्ट होतो, की रिसिव्हरला इट बिकम्स डिफिकल्ट फॉर द रिसिव्हर टू आयडेंटिफाय वेदर द सिग्नल इज 0 or 1. So our requirement in optimum receiver is that the effect of noise should be minimum on the performance of the receiver. म्हणजे जरी इथं नॉइज ऍड झाला तरी रिसिव्हरच्या परफॉर्मन्स वरती त्याचा जास्त इफेक्ट नाही पडला पाहिजे. दॅट इज ऑल्सो वन पॅरामीटर वी हॅव टू कन्सिडर इन द ऑप्टिमम रिसिव्हर. पहिलं म्हणजे त्याची प्रोबॅबिलिटी ऑफ एरर कमी असली पाहिजे. दुसरं, इफेक्ट ऑफ नॉइज शुड बी लेस ऑन द परफॉर्मन्स ऑफ द रिसिव्हर. दॅट इज अनदर पॉइंट वी हॅव टू कन्सिडर. त्यासाठी हा पहिला पॉइंट दिलेला इथं या चॅप्टरच्या इंट्रोडक्शन मध्ये जो आहे नॉइज. आता नॉइज म्हणजे काय आपण बघितलेलं आहे सगळ्यांनी अॅनालॉग कम्युनिकेशन मध्ये. वॉट एव्हर इज द अनवॉन्टेड सिग्नल which is creating negative impact on the output, that is called as the noise. So there are different types of noise here. There are different sources: natural sources, man-made sources, fundamental or internal sources for the noise. So these are the basic things given for the noise here. आणि इंटरनल नॉइज मध्ये हे वेगवेगळे नॉइज आहेत: थर्मल नॉइज, शॉर्ट नॉइज, पार्टिशन नॉइज. All that points we have seen. Just you can go through that once again if you want. आणि ह्याच्यामध्ये जो आपल्याला नॉइज बघायचा आहे, जो फ्रिक्वेंटली आपल्याला यूज करावी लागेल टर्म, दॅट इज कॉल्ड ॲज व्हाईट गॉशियन नॉइज. डिजिटल कम्युनिकेशन मध्ये जो नॉइज आपण कन्सिडर करणार आहे तो कुठल्या टाईपचा नॉइज आहे? व्हाईट गॉशियन नॉइज. सो व्हाईट गॉशियन नॉइज मीन्स व्हॉट? So white noise is the noise whose power spectral density is uniform. म्हणजे याची पॉवर स्पेक्ट्रल डेन्सिटी ही सगळ्या ओव्हरऑल फ्रिक्वेन्सी रेंज मध्ये युनिफॉर्म असते. दॅट इज कॉल्ड ॲज द व्हाईट noise. So here it is shown as frequency. So for a specific range of frequency, this power spectral density is uniform, and white is called as white noise
It is called as white noise because it contains all the frequency components in equal proportion. And this is analogous to the white light characteristics. White light, what is the function or what is characteristics of light? So in white light, there is more number of colors of different wavelengths. That's why it is called as the व्हाईट नॉइज. म्हणजे ह्याची कॅरेक्टरिस्टिक्स जे आहे किंवा जे फंक्शन आहे ते इट इज सिमिलर टू व्हाईट लाईट. दॅट्स वाय दॅट काइंड ऑफ नॉइज इट इज कॉल्ड एज द व्हाईट नॉइज because it is containing the equal power spectral density over all the frequency ranges. That's why it is called as the white noise. So this white noise we have to consider mainly in this digital communication system. Okay, that is one term. Then another concept, that is probability of error, that already we have seen. Then the next point is the important detection techniques used in the digital communication system are जे मेन 4 टाइपचे रिसिव्हर आपण बघणार आहे डिजिटल कम्युनिकेशन सिस्टीम मध्ये. दोज आर इंटिग्रेट अँड डंप फिल्टर रिसिव्हर, ऑप्टिमम रिसिव्हर, मॅच्ड फिल्टर रिसिव्हर, and then the next it is correlator or coherent receiver. Okay, so now actually these points we will see from your class notes that we will see in the next lecture. Okay, so these 4 types of receivers we have to see: integrate and dump receiver, optimum filter or optimum receiver, matched filter receiver, correlator or coherent receiver. So how actually that receiver works, that also we will see in the next lecture. Okay, but these are the basic things required for understanding the basic concepts in the optimum receiver that we have seen. दोन मेन कुठल्या टर्म आहेत? probability of error आणि signal to noise ratio. Probability of error should be less and signal to noise ratio should be high. Okay, so this is about this optimum receiver. So we will stop here today. You can leave the meeting.